everything is blue for him and himself and everybody around. 'Cause he ain't got nobody to listen. I'm blue, I would need, I would die, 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 I would need, I would die. I'm blue, I would need, I would die, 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 I would need, I would die. Hola amigos, hoy voy a hacer una nueva teoría que se llama ¿qué hubiera pasado si Freezer no hubiera destruido el planeta Vegeta? Y sin más que decir, empecemos. Todo esto empezaría cuando Bardock y sus amigos estaban haciendo una misión en un planeta, pero estos no serían atacados por los soldados de Freezer, pues este consideraría que serían una raza guerrera y además serían de muy buena utilidad. Cabe decir que Goku no tendría una actitud tan rebelde al pasar un poco más de tiempo con su madre Hime, la cual era de corazón amable. Pero al igual, Bardock enviaría a su hijo Goku a la Tierra por ser considerado de clase baja. Goku, al llegar a la Tierra, se encontró con un señor llamado Son Gohan. Este señor veía que Goku estaba solo y lo llevaría a su casa, pero Goku sabía lo que pasaría si miraba la luna llena, por lo que no la miraría si Son Gohan muriendo por causas naturales. Cabe resaltar que Goku sabía de su misión, pero no la completaría pues tenía mucho afecto por el anciano Son Gohan. Antes así no conquistaría la Tierra, pero unos años después de la muerte del abuelo Son Gohan llegaría a su casa una niña llamada Bulma, la cual le pediría la esfera de 4 estrellas. Esta le contaría todo sobre el dragón Shenlong, así pasando mismo que la historia original como la Patrulla Roja, pero en esta historia Goku no se casará con Leche, pues le tengo algo preparado para después de XD. Cabe resaltar que Goku tendrá más poder que en la historia original, pues este sabría más de su raza y su potencial. Un día, cuando Goku y sus amigos están reunidos en la Kame House, llegaría una nave a la Tierra, a la cual todos se dirigirían hacia ella, pero Goku ya sabía de quién se trataba. ¿Saben de quién se trata? Pero claro, es el único, el inigualable Bardock. Jeje, pensaron que era Raditz. Bueno amigos, si te confundiste en la parte de Bardock, me podrían dejar las respuestas en la casilla de comentarios para saber quiénes fueron engañados. Y sin más que decir, empecemos. Goku no perdería el tiempo, iría rápidamente a abrazar a su padre Bardock, a lo que todos sus amigos quedarían confundidos, pero quedarían aún más confundidos cuando verían que Goku le diría padre, a lo que Bardock le respondería el abrazo y le diría que quería una batalla para saber cuánto había mejorado. Entonces Goku aceptaría, a lo que por una clara ventaja de poder sobre Bardock saldrá ganando Bardock. Después del combate, Goku le contaría todas sus aventuras a Bardock, y cual quedaría impresionado por saber que un planeta tan débil tenía unas habilidades tan impresionantes, a lo cual partiría para saludar a los amigos de Goku. ¿Qué pasará ahora que Bardock llegó a la Tierra? Descúbranlo en el siguiente capítulo amigos. Everybody around, 'cause he ain't got nobody to listen.